Lu kenapa Michael? Gua kasih makan nggak mau. Dia ajak ngomong dia ayo. Pengen apa kali? Dak, Dak, ngapain lu? Je, di tanahnya pelotot-pelotot ayo. Emang apa lu? Nah, kamu gak ya, tanya dia ayo. Lagian lu, ikan nggak bisa ngomong lu ajak ngomong. Liben, biasanya ikan gua asal ditanya tengah tengir ayo. Tengar tengir, emang lu kira kuda? Ini ngomong-ngomong ikan lu bule amat. Ye, ikan gua baru nih, baru beli. Berarti yang kemarin cupang lu daduin sama si Ubay mana? Oh, yang itu gua udah jual. Ah, ikan loyo begitu. Kalau gua takut dosa, tak gua jual ayo. Seh, nih anak kecil gak pengeretan jasa. Cupang segede mecak aja dijual. Coba nih, ikan lu sama ikan gua aduin yuk di sana ya. Ayo. Woi, Bon, entol ayo kayak sepeda mini. Cepetan. Dah, yuk, cepetan. Ayo pindahin ikan lu ke sini. Dah, ya, Bon, tuang. Ayo, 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 tarik bibirnya. Tarik, tarik, ayo. Ini anak berisik ayo. Tuh Ya, ikan gua diam. tuh. Salto ikan gua nggak kayak lu ikan lu. Diam lu. Bibir doang gede. Ayo, ayo, tahan, tahan. Kejar. Hajar ayo, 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 biar memble. Lu. Ayo, ayo. Waduh, kayak ada yang seru tuh. Aduh, gua taruh dulu nih dagangan es gua. Ayo, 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 kepret, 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 kepret. Kepret, ayo. Ayo, nganter, nganter, nganter. Ayo, ayo, Nah, di cupang deh. Ayo, Ban, kacar, Ban. Ayo, ayo. Ayo si jeding mah udah matiin. Ayo, ayo. Matiin. Dateng, dateng. Oh, gua milih Gebon. Lu Ayo, kelek ayo, udah. ayo. Ikan udah loyo begitu. Lu, punya si Gebon udah lah emang. Lu tuh, aduh. Ayo, ayo, ayo. Udah mati, udah salto, salto. Ci, ada apa tuh anak tuh rame-rame? Ci, ngapain tuh? Wah, kayaknya ngaduin cupang tuh. Seru nih. Ah, gua ikut lah. Udah lah. Wah, seru nih. Ayo, Ban, kacar, kacar. Weh, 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 Ayo, kacar. berisik aja. Ajak gua apa? Kacar, Ban, kacar. Kacar, kacar, Acar yang mana? Pok, belah sini nih, kayak ngegriming amat. Mana? Nih, Oh iya ini, kutu gede amat, Pok. Selalu gede amat nih kutu. Panasin amat, Pok, kutu. Coba nih. Masya Allah, ini mah korong, Pok. Di iya, ini mah korong, pantesan nggak lembek-lembek, suwe lu, Pok. Di mepernya. Ajar, Ben, ajar, Ben. Ajar, Ben. Pok, kayak suara anak kecil ribut, Pok. Di iya, itu mah kayak suara si Geben. Iya kali no si Geben ribut. Aduh, saya lihat dulu dah. Mana si Geben tangannya lagi sakit, emang tuh anak ngerecetin apa itu? Atau ini saya gimana masih gatel, Pak? Duh, Polia, gue tinggalin sendiri. Pala gue masih ngegremeng begini. Nah, lo kan gue nyari sendiri. Coba nih, gue jalan-jalan nyari kutu. Ih, kebelenjer amat ini. Mati lo sama gue lo. Peh. Waduh, tuh anak. Anak gua diapain itu? Mana anak gua tangannya lagi sakit lagi. Woi, anak gua diapain itu? Kejar! Waduh, boleh lagi. Bagaimana nih? Waduh, rupanya lu, Dek. Ya ubel-ubelnya ngadu-ngaduin anak kecil ayah. Ji, siapa yang ngaduin si Geben kali? Tuh, saya malah ngaduin cupang, Polia. Astagfirullahaladzim, saya mulu disalahin. Oh, rupanya lu tukang ikan cupang. Pantesan nung lagi-lagian anak kecil ayah lu. Siapa yang jualan ikan cupang, Polia? Saya mano abis nyari kerompongan. Ngelihat dia nih bertiga recet ayah ngaduin ikan cupang. Saya mah demen kalau ngeliat ikan cupang ribut, jadi ngebangkitin kepremanan saya. Saya mah dari kecil nih, dari orok, demen hobi ngeliat ikan cupang. Saya malah akhirnya gak ditemenin ikan cupang kali. Tuh, sama emak saya. Wah, banyak omong lu. Aduh, cokol tuh, buset. Tuh. Woi, jangan lari lu, Dek. Aduh, masih kejar kagak itu? Nggak tahu, aduh. Woi, ntar sore kita adu cupang lagi ya. Ya. Bawa cupang yang kuat-kuat. Ya. Ya. Udah, yuk pulang. Kita pulang. Lu rumah lu sono, lu mau kemana? Aduh. Sembarangan lu. Nah, gua panggil geng gua. Buset, itu macang Idin. Mau ngadu ikan cupang aja bobo dukun. Mari, Jak. Ini lawannya. Si Ubay lawannya. Sama ikan cupang gua gak kalah ini mah. Lihat toh. Coba gua mah toh, ya. Pengen ngebakot nih. Buset, ikan gua mau dibakot. Ben, bahaya Ben. Kita ikannya mau dibakot. Ya, jangan takut sama aki-aki ayo. Udah cepetan, jangan banyak omong. Ayo. Ayo. Jangan curang dulu ya. Ya. Taruh, ya. Sini, ya. Ah, tuang, tuang. Aduh, Cang Iding, jangan tuang itu ikan apa itu? Ye, sembarangan lu, Bay. Ikan apa? Ini ikan bukan sembarang ikan. Tahu nggak lu ikan apa ini? Wah, nih, gua ikan dari Mesir ini. Jauh ini datangnya. Buset, itu mah ikan teri, Cang Idin. Udah digoreng lagi. Woi, aduh. Aduh, iya itu. Acar. Bibirnya tarik. Ayo, jangan. Udah pelan-pelan, jangan berisik, jangan berisik. Ntar ikan sawan lu. Ye. Ayo, kacer lu. Jembreng tuh bibirnya, jembreng. Bibirnya membreng. Woi, je berisik, gua lagi meriah. Woi, jangan berisik. Tuh, gua juga kata apa? Jangan berisik. Tuh, empok-empok beberikan ayo. Udah ngeliatin aja. Lagi lah. Woi, lembe-lembe ya, lembe-lembe ya. Ya, ya lembe-lembe ya. Bibirnya sinetron. Tuh, bibir tuh. Kacau, pel-pel. Ayo, woi. Dibilangin nggak ngerti orang. Masa Sunda lu, gigi gua lagi ngenyot-ngenyot begini lu, pada berisik aja lu. Aduh, kira-kira kau nyebloknya. Thank you.